teman-teman, apa kabar nih? Semoga sehat selalu ya. Sekarang lagi musim pancaroba nih, kadang panas sampai 35 derajat Celcius, tahu-tahu hujan deras. Kayak gini rentan banget bikin sakit tenggorokan, flu, batuk, sampai pusing. Makanya penting banget untuk perbanyak minum air putih, istirahat yang cukup, makan makanan bergizi, dan yang gak kalah penting konsumsilah suplemen. Aku rekomendasiin Valeria Plus, suplemen herbal untuk bantu jaga daya tahan tubuh biar tetap fit di musim yang gak menentu ini. Salam sehat dari aku, semoga sehat selalu. Bye-bye.